salah dulu tu orat, salah dulu sembah siang sambah menyembah, baru tiba kaji di hati. Kau indak bau dua ndak pandai aye je untuk menjawab aye nantura. Bagai aye nak mulia dia ambil tahu menjawab aye, anak kata jawab kan dia tu. Santri mau pakai mau bapak ibu 6 bulan bapak ibu sarek pulang aja bapak pandai mendoa pandai jadi imam 6 bulan mendoa pesantren targetnya bapak ibu bisa imam tarawih bisa bapak ibu lihat doa nak kemana kan awak kok nan tamat kalian 6 gini kok woi ugang lihat doa nak awan lah kalian 6 manuang je lihat doa nak awan lah kalian 6 jembo. Tolong tamat sekolah SD tu tangkap pesantren dek jadi urang. Iko bawa ayo kini pak tantangan kini kau tahu anda kapuaso ribui suruh kau cari imam kau suruh do imam kau do imam malai. Cubalah anak wak cucu wak kemenakan bawa entan pesantren bapak. Apa hasil calia hasilnya sudah kau nak ada takana itu deh. Nanti karena dia kota tamat sekolah nak dan di senamia atau sampai di pesantren tu jadian nanti jadian dewa jadi tentara siap jadi polisi bisa jadi camat bisa jadi gubernur bisa jadi presiden bisa tamat pesantren bapak. Iko kadang-kadang pola pikir lain masuk pesantren bagalo tu bayi. Kau nanu pilih nak. Bagale organ apa juta talor bagale pui ugang 60 juta talor masuk anak santri 1.000 nak mendoa nak talor apa nganawa cobalah santri nampak bapak ibu sebulan uang makan sampai 100.000 ya bapak ibu coba dia makan anak sebulan rumah kau talor sampai 1.000 coba sekolah SMP sehari bagaimana ya talor 10.000 sekolah SMP ini sehari 10.000 sehari talor anak sekolah SMP anda kalau nak tahu 10.000 dah berarti lebih tu. Mualeh ibu kali 30 lagi baga sampai 50 ah. Bagi lo makan di rumah dia tu aja. Membalik ngai sabun itu mah. Kalau santren nak sampai 7 lah sebulan makan anak awak tu mah. Ambo niat bapak ibu kalau dapat santren ambo tu gratis sudah kau kena kemenakan. Jangan dibayi-bayi lain masuknya nak saudara lain. Tu niat hati terdalam tu bapak ibu. Tapi mungkin kalau niat kau kadi sampaian positif ambo akan dikayun Allah dulu. Kalau nak dikayun dia Allah baca membagi makan anak kau bulan Ramadan bisa boleh tanya eti gua seluruh santri tu mau bagi makan serolai lah tanya dia ti tu pilun terlaksana le sebab bulan puasa nanti boleh baik tolong ambo tunggu bapak bako di Batam gua bisa masuk anak sekolah kawa bako di Sungai Ginggiang bisa masuk santren awak bako dari Padangan Lai bisa masuk santren anak ambo bako di Dian Tampah dosana ayah ambo serolai sekolah ndak seorang Allah je nanti bodoh kami lun tahu di tongku kini bagi tahu Pondok Pesantren Syekh Burhanuddin Al-Ma'arif. Ambo pimpinannya bapak ibu, ambo yang kena muanawa. Pi kalau nak pandai ngaji Quran, tolong pandaian dulu. Sebab kami ngaji kitab di Pondok Pesantren bapak ibu. Nah, kini kaji awak ko masalah apa tadi? Ube hati. Kaji ilmu agama itulah obat. Bila ube itu talabiah makan bisa tambah sakit wadahnya. Tu mau contoh tadi mau contohan. Sumbayang ndak jalan pak. Kasugo ndak jalan jo. Bawiri ndak jalan do. Mencari ungkukom mayang tengka hati ya. Kalau nak undang pajak aja. Lah kada hari-hari aja aku tengok aja. Nyo pangan naik kalau hukum aja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya tu, lihat orang kata la ilaha illallah. Sembahyang 5 kali sehari semalam. Tu kan 7 deh tu. Tapi kalau Muhammad Arif Allah kada hari-hari aja. Memang nak hari-hari. Sedangkan beko di sini po. Ndak mengerti ke wang di sini pak. Lamode itu kaji ya. Anda doca Allah laku begitu tu. Takah tujuhnya nanungku di buuan aja, nanungku di tudiang aja. Nah dorong ko. Sarolah buah sarolah adanya. Ana buang ko ndak matoy do. Hati itu nana la banci ke tongkulu ke bangane wa. Kakak ungkulo baja. Setan baja. Waang layungku ba ko ungkulo ang buan de ala waang sabanah. Ambo pasan bo ka dia na itu dia ambo na jadi tuangku. Tolong kalau gadang adik awak lah gadang seorang je itu nyo. Sedangkan adik awak je itu bantu kepandaian apa lagi awak tu atau curang nyo.
Ko indah tu paja tu bulai patang ko baru tahan patang pucuk paja pun pandai ngaji ko. Patang pucuk lala tambah buku awak dia orang. Alhamdulillah di siko ndak ada doh. Amin ya rabbal. Di sana di mana saja anda berada di kini Bapak Ibu, di Gunung Padang Alai Duyan tampah pengajian khususnya baku ambo ngampil yang sadonyo ambo undang anda semua kemanapun pondok pesantrennya antar kalahan awak asal kata BSD nyo pesantren 2 sampai ke 10 kali kebaikan Bapak Ibu, doa diterima tiok pitih nawa gia balanjoe dapat sekian kali lipat dewa taruh rasaki di lapangan Allah bu. Ambo membuktikan Bapak Ibu. Pertemuan nak mau negadang masuk santren. Nang kedua tame SD masuk santren. Kecembola dua jo tu negadang biaya jo. Cewa kok kurang jo, tambah banyak pitiawan aja. Lah tiga anak ambo negadang tame SD mau masuk santren, tambah banyak jo rezeki ambo ente. Lampe masuk pesantren kini ndak ada pernah botang. Alhamdulillah Allah lapangkan rezeki. Orang tahu lah. Besok kau mau yang buka cuki yang buka wak kau dek baku bos kau ya. Besok wiri wa mire wa dek gam pete motu dek gam pete gua tu yang petu. Kini nak buat mama kira apa ibu? Matu, oto aja tu sekian mia ada. Anak aja sampai santren. Ndak orang tu banyak puido Allah mambisi angkat ti orang tu. Ndak ada contohnya ada pernah kau jom undang ada mau kecian jo. Kau bisa kondam mau tu tulah mau tui kau jo. Ada dah sabui kau jo kau. Nah, ada lah. Karena yo ada lo orang kau ndak ada perasaan kadang-kadang. Ndak utak itu ndak dipakai dah lah. Sembarang aja deh. Ada yang bonda ada karena banyak fitnah. Muhammad Arif diundang sekian ndak ada itu. Itu fitnah. Ambo pak makin difitnah, makin diburuan. Sengkau muka se menumpang bawa tambah viral ambo pak ibu. Patangan pada viral masalah Prabowo dah. Viral kan? Tapi ada kota aku bangi, ada kota aku bangun surang je dah mau komen dah Pak Ibu. Nane lo mau komen. Tulangku bantu pandape urang agak jembo ndak ba atu doh inyo singgung tu ilmu baru itu je punya. Urang bubuan tu ada aku bangi ndak ada sengini yang kalam je Pak. Ndak ada mau bangi gitu. Kenapa? Bangi itu bukan urang lain nama rason Pak awak. Ambo bangi ka Pak. Ndak Pak marason doh. Ambo nama rason sketi. Ajo bangi kedan. Iya. Mana ande bakombo bangi kamu? Lah bangi kamu kini? Lah bangi dah kena main boleh dah. Undang bulan puasa mo dah main dah. Ko bulan puasa wa nuzul Quran dah main dah. Batu kanan bangi kan. Ada dah bangi je lembo? Ada dah mulai sakit hati je lembo? Alhamdulillah Bapak Ibu. Di jangkecian kalau Muhammad Arif diburuan, Muhammad Arif dituding bangi ungku tu kewak takkan pernah kami bangi Bapak Ibu. Karena kami tahu dengan anda itulah namanya pasan anduang bodolo. Akaci anduang bogang piliang tu sabanyak orang nang bangi nak, sabanyak orang nang sayang, sabanyak orang nang banci wahai yuang. Nyoba si buyuang emang. Ambo namo mo laki, pailah kada ada dok kampung kalian mo. Siatu si buyuang dengan nama. Yuang tangku je orang. Dalam tu juga nama ambo dah. Nama ambo yuang tangku juga. Sebab nama ambo si buyuang yang taimbau. Ambo anak paling kadang di Indo ambo. Kalau di ayah ambo anak nomor 6. Kalau di Indo ambo anak pertama. Li ngerti wak tu? Bago nga tu tungko. Iyo takah tu lo nasib ayah balai. Anak nam pertamu Bapak Ibu. Suku Caniago namoy Ali Umar lah 58 lah 60 moy gini kakak paling kadang tu kakak nomor 2 namoy Sudirman di Pekanbaru kini lah 54 moy kakak nomor 3 Mardiana lah 48 moy gini tu bah caroe tu tongko caroe Bapak Ibu yang hormati persoalannya kalau kita Bapak Ibu ya tahu laki namanya pun bajang sedang mengaji nyoba pastikan kita punya hati yang jernih, hati yang bersih. Kita pastikan kita yang marasoni maejo. Bagat ya Jojo. Kalau hati wa balasia Bapak Ibu. Kalau ndak balanjo naminan tua wa dek bansai enak maejo.
kan ndak sakit ndak bangi awak kemenan tu doh karena hati lah ibarat. Tapi kalau hati sakit duo kan nende. Nang pertama anak ndak balanjo, nang kedua hati akan duo kan itu jo. Abang aja leh kaji ta. Jadi kini kita lah masuk anak kedua ube. Ube ko ube hati. Ube hati wangko. Sabanyak kongku ustai tuangku kami undang tadangari kami ube sabar sabrun yang sabrun jamil sumba jumbang sabar yang tingkat tinggi setelah ambo pareso dejo ndak mampan sabar koroni badola moe sabar laki basobok baja tu lihat samo bangi ke dia lo bola kena dia lah ni bona tu magala ye ni kan jauh tu dan 78 lagi yo dia ambo kom sana ba yo kalau bau ni wa itu tak so tuo naik tak so deh kalau kau dia tu dia nyawa tu pandang ate rupo tante lang patui kalau dia adik kalau uni kau paja lui di bebo ni kadang nyolah lah bau bana bah jo ke ba lah pa ada mbai bawang lain sekali tak cucu ai doang inyo nak tahu dah awak dia orang piaman diundang tiba sini lemo tiba jauh, bo tiba uyuang juga ke, tahan ni masih buyuang baju, tuang baju kan itu masih buyuang yang kayaknya. Kalau ajo tu artikan gadang, di jan cubo cumein ugang piaman, tiba ugang piaman di kampung abe baju ke wa, lama jo tiba jauh, bo tiba uyuang juga, ugang tahan diam serolah. Balo tuangku buya, ugang nama buya jo, nama tuangku jo sutai jo ke wa. Kalau babuya gadang mana ke kalau batongku sedang elok kalau bau ustai enggak lainnya punya sabuk wadah sekolah kan ada orang fakultas mengundang ambo untuk ceramah pemateri besok ko sambut Ramadan minta jabatan awak tamai SD nak perlu gede panggaan awak LC tu nak perlu gede kerja awak MM gitu nak perlu gede kerja awak saja nak penting orang tu tahu awak siar nak penting orang tu tahu baa makanan tangan awak tu nak perlu je nak perlu gede kerja anak ke orang masosian dan tumbuh langsung mati dah cuma cubanya wa indakum yumpadua mari tak putui dengan tiang ayo tu mantun kaji apa kau ndak pakai cenden tamai sinan dek tamai sinan je lah tu mau kepandangan itu bantuannya juga ya pak agak jawab apa buat gelare ke buya buat tamai SD jamu jadi awak Muhammad Aris SD bukan kan MC ML MM asal kalau M dibuat awak Muhammad Arif SD batanya orang kata Apollo galauku SD tu sarjana daerah seluruh daerah Sumatera Barat, Sumatera Utara, Palembang, Sumatera Selatan sampai ke Singapura, sampai Malaysia, sampai Makkah, sampai Madinah dan pijak. Bako badan nunggu aden tubuh, ado kasa, ado indah. Kalau menyombong kasa bunyi badan. Tapi kalau untuk supaya lama tekan adungang, yo patut dia adenan. Jadi kecil lo tuanku tu kasa. Apa nak kasa? Dulu zaman dulu kalau kasa apa lu seorang dulu tu je nak. Aja mangguak bah aja. Mangguak aja jadi tes pakai bawah. Tak apa nan dihangguan apa nak juangguan mangguan pilih yang lo suka aja yo to kamana kanong gay ambo mah baru dia aja jambo kalau lalu aja di Pariaman singgah ambo undang seluruhnya ibu apa kalau lalu di Pertamina Kampung Pondok menyimpang lah ke dalam singgah rumah ambo Muhammad Arif TBS kalau ndak di rumah ambo anak istri ambo insyaallah di rumah 24 jam. Jadi beko tu angku jale anak awak baku awak natakana di baba sotong kula baba tadi